Один. День добрий, сподарені і сподари. Ми раді вітати усіх, хто вирішив долучитися до нашої зустрічі сьогодні. Сьогодні 28 красавика 2022 року, 64-й день відкритої агресії Москви супроти України і 9-й рік дні обвішаної війни, яку Москва, Російська Федерація, веде супроти України і українського народу. Сьогоднішня зустріча присвячена найновшій історії Білорусі. Наш гость – кандидат соціологічних наук Олексій Вастовський, дослідчик Інституту політичної сфери Литва і Європейського гуманітарного університету Литва. Тема виступлення нашого гостя – перекодзірування нації, історична політика у Білорусі після 2020 року. Господар Олексій, запрошую вас виступити, даю вам слово. Дякую, Владиславу, за запрошення. Для меня вот великий гонор выступить в этом вебинаре, потому что я лечу это вельми важной справой зараз подтримливать профессиональные контакты, особливо помеж украинскими и белорусскими науковцами, потому что, незважаючи на актуальную политическую ситуацию и на то, что вот влада Лукашенко активно подтримала российскую войсковую агрессию, але варто розуміти, що от білоруський народ, якби, і особливо білоруські науковці, це не ідентичне, якби, з владою Лукашенка. От. У нас, якби, є спільні коштовності, і я думаю, що, ну, і наш мусить бути агульний шлях, якби, демократичний, європейський, так, і варто, якби, не звалюватися там у конфронтацію, ізоляцію, спинення контактів, а разом якби йти до реалізації цих коштовностей. Ось, і, ну, ось лічу, що мій виступ на семінарі це такий невеликий крок, який може бути на цьому шляху. Ну, хоча я бачу, що коли мова йде про аудиторію, то у нас тут переважно білоруси зібралися, якби послухати цей виступ. Ну, я не впевнений, що нешто надзвичай нове і важне я вам скажу, тому що по сутності мова йде таки про хочей бігучий аналіз актуалій. І у цьому плані я думаю, що шмат що, про що я вам буду розказувати, менавіта білоруським дослідчикам з ангажованим у цій справі повинно бути знайоме. Ну, але так чи інакше будемо сподіватися, що ось моя інтерпретація може бути у чимось корисною. І тоді я вже постараюся запустити презентацію. Так, зараз я розгорнем. Так. Я сподіваюся, що бачно, так? Зараз у розгорненому стані презентація. Так, хто-небудь посвідчить? Так, розгорнуто, розгорнуто, розгорнуто. Добре. Ну, тоді, якби, почнемо з презентації. Ну, і, відповідно, я буду розмовляти про історичну політику у Білорусі після політичних протестів 2020 року. Ну, знову ж, це моя тема, поскільки я її займаюся вже вельми давно, більше 10 років, але в останні часи це стало все, ну, вельми актуально і запотребовано в такій ступені, що аж занадто, так? Ось кожен дослідчик, по ідеї, чекає, щоб, ну, от неке поле його дослідження уквітніло, щоб було чим займатися і йду далі, тобто, але у даному випадку я б хотів би, напевно, щоб було менш ось історичної політики, менш апеляції до історичної пам'яті, тому що, ну, це вже перезаходить, ну, всі розумні межі, але, ну, це в будь-якому випадку примушає нас і до наукового аналізу того, що відбувається зараз в Білорусі. Хоча, знову ж, ми бачимо, ну, таку цікаву річ, коли терміни, які узникли у науковому осяроддзі,
мають таку траєкторію переміщення з наукового дискурсу у політичний. Так, і коли самі терміни «історична пам'ять» чи «історична політика» були введені як аналітичні категорії, то зараз бачимо, що вони стали своєособливими риторичними фігурами, які використовують влади там для обозначення ну, своїх там яких мероприємств і для такої коштовності афарбовки власних мероприємств. І тому, наприклад, коли слово «історична політика» початково мало некий такий критичний сенс, використовувалося дослідниками для того, щоб підвергнути аналізу весь, скажімо так, владний курс не тільки в Білорусі, але й у інших країнах, то потім важливо зауважити, що запозичення у політиці відбулося не у Білорусі вперше, а у Польщі. Ось, коли, скажімо так, інтелектуальне коло, зв'язане з партією «Право і справедливість», стало знову ж використовувати сам термін «історична політика» у позитивному сенсі, як для обозначення некої політики, яка повинна формувати правильний набор коштовностей. І бачимо, що в Білорусі це так само було запозичено, і зараз провладними інтелектуалами слово «історична політика» так само вживається у вельми подобному ключі, ну, тільки що набор коштовностей, і він відрознюється від польського. Але знову ж, це агульна така особливість білоруського інтелектуального контексту, тому що він шмат у чим побудований на запозиченнях. І для тих, хто займається регіоном Центрально-Східної Європи, це відомо, що практично увесь такий баланс символічних мероприємств, він базується на серії запозичень, то з одного контексту, то з іншого. У першу чергу, звісно, мова йде про Росію, але якби і з України, Польщі, і далі, так само ми такі запозичення можемо назирати. Власне, у назві я поставив такою символічною кропкою політичні протести 2020 року, які ну, набули такою непередбаченою силу і масштаб у жнівні 2020 року і пізніше ще протягувалися у осінь. І безумовно, що ми маємо справу з самим моцним політичним кризисом, який відбувався ну, за всю історію вельми довгого керування Олександра Лукашенка у Білорусі, то є з 1994 року. Поскільки, ну, скажімо так, моцно влада не хисталася за увесь цей час. І гэта при тим, що у Лукашенкі був знову ж вельми протяглий час для того, щоб замасувати і розповсюдити ну, некі провладні коштовності, ідеали, щоб виховати у правильному ключі молодь, ну, скажімо, про інструмент Білоруського республіканського союзу молоді. І навіть для гэтага у початку 2000-х годів був придуманий своєособливий комплекс під назвою «Ідеологія білоруської держави». Тобок стала задача ну, визначення висніких таких агульних метод, які б легітимізували білоруську владу, які б, скажімо, зводили разом у один ідейний комплекс, всі ці починання, які розміщали Білорусь на мапі світу, і цей комплекс ідей мусив активно ретранслюватися про систему едукації, у першу чергу
праз абавязковыя курсы ва ўніверсітэтах і ў тым ліку таксама ідэалогія беларускай дзяржавы была важным кампанентам і школьнай адукацыі. Але зноў жа як бы паўстае праблема відавочна таксама даследчыкам, што сам гэты тэрмін ідэалогія беларускай дзяржавы быў вельмі неакрэсленым, і многія, скажам, аўтары падручнікаў проста піхалі туды тое, што ім было пажадана, а калі гэта ўсё даходзіла да ўзроўню выкладання ва ўніверсітэтах, то агулам ператваралася ў, ну, скажам, незразумела што, то есть выкладчык мог выкладаць эту ідэалогію абсалютна ў тым ключы, якая яму падабалася. Ну, я думаю, што прынамсі вось так, як я бачу, там Віктор Якубаў выкладаў, і я думаю, што вынікі выкладання былі зусім не такімі, як хацелася, скажам, беларускім уладам. Так, то есть, ну, і бачна, што вся гэта мадэль, яна аказалася, ну, вельмі неэфектыўнай, і праблема ў тым, што так і не паўстала канцэпцыя лаяльнасці, так, то бок, скажам, той нейкай моцнай повязі грамадзян з уладай, і якая б была б асновай для правільнай палітычнай мабілізацыі, для таго, каб моладзь падзаховала вернасць мадэлі беларускай дзяржавы і гэта далей. То есть атрымалася так, што пры ўсіх намаганнях па стварэнню вось гэтага комплексу ідэалогіі беларускай дзяржавы палітычныя пратэсты, якія былі надзвычай масавымі, паказалі, што фактычна насельніцтва Беларусі не мае такой некай ідэйнай повязі з беларускімі ўладамі. І таму, і ўласна, я і выкарыстоўваю тэрмін перакадзіравання нацыі, паколькі пасля такой першай хвалі прыдушэння масавасці пратэстаў паўстала задача перакадзіравання, ну, такого палітычнага цела нацыі, то есть стварэнне некай новай мадэлі лаяльнасці, якая была больш эфектыўнай, паколькі папярэднія версіі сябе знепраўдзілі. І вось, уласна, галоўным рэсурсам для пабудовы вось новай версіі беларускай нацыі стала гісторыя, як не дзіўна. Таму што, зноў жа, вельмі пашыраныя такія ўяўленні пра тое, што рэжым Лукашэнкі, ён з'яўляецца агістарычным. Ну, і але мы бачылі сітуацыю, што, скажам, культ вялікай айчыннай вайны ўжо выкарыстоўваўся для легітымацыі ўлады Лукашэнка. Але гэта было толькі такім яшчэ вельмі мяккім фарматам у параўнанні з тым, наколькі гісторыя стала выкарыстоўвацца як палітычны і сімвалічны рэсурс пасля такого гарачага лета 2020 года. Адразу трэба сказаць, што зварот да гісторыі ўжо пачаў выкарыстоўвацца падчас такого здушэння пратэстаў для таго, каб дыскрэдытаваць палітычных апанентаў, якія выйшлі на вуліцы, каб пратэставаць супраць фальсіфікацыі выбараў і гвалту. І такім важным механізмам дыскрэдытацыі стала атаясамленне пратэстоўцаў з калабарантамі часоў Вялікай Айчыннай вайны. У дадзеным выпадку вы можаце бачыць пазнейшы прадукт, але ён фактычна адпавядае той канцэптуальнай схеме, якая выкарыстоўвалася падчас пратэстаў, калі палітычныя апаненты Лукашэнкі, яны убудоўваліся ў лінію пераемнасці па
поглядах, методиках з колаборантами, які супрацоўнічалі з нацысцкім акупацыйным рэжымам. То есть в данном выпадку, калі вы на сайте бачите фотоздымки с Гитлером и так далее, то есть не треба на мяне там кидаться обвинувачванням у экстремизме, это все взято с новой книги про геноцид белорусского народа, то есть я використовую здымки с официальной литературы. И в данном выпадку я так само привел цитату одного из державных пропагандистов с выдания «Беларусь сегодня». То есть и мы бачим, что фактично идея отоисомления тех, кто протестует супрот Лукашенко с фашистами, так? То есть снова же отремливается, что вось история Великой Отечественной войны, перемоги над нацизмом стала вось одним ресурсом, на який змог опираться Лукашенко. То есть больше за то, он уже долгий час будовал такую линию захования памяти про то, что вось менавіта белорусская влада является основным захавальником памяти про перемогу, что она успадковывая то есть это подвиг советского и белорусского народа. И это фактично ведет так само до того, что те, кто выступает супрот Лукашенко, механистично отоисомляются с фашистами, с которыми воевал советский народ. И в этом сэнсе вельмі вялікую ролю адыграў тэрмін, такі троп здраднікі, які быў уведзены для абазначэння пратэстоўцаў. Так, тому што зноў жа, калі мы кажам пра калабарантаў часу Вялікай Чыннай вайны, то тады мы можам выкарыстаць гэты ганебны словазлучэнне здраднікі. І вось для таго, каб паказаць, дискредитовать политических оппонентов, снова выкрестовывается после этого словозвучения, але при этом оно еще имело и практичное значение, покольки в протестах великую роль отыграли и те люди, которые ранее были включены в державную систему, и вот именно это наиболее болюче отчувалось, и когда уже там, например, их вылавливали, то саправды их подвергали таким досить жорстким репрессиям. Ты понимаешь, вот этот сам термин «здрадники», и он у той момент, скажем, жнивня, вересня 2020 года всплыл на поверхню и замасовался у публичном дискурсе Беларуси, где он фактично зараз и пануя. И снова же мы бачим так само, что вот эта апелляция до Великой Чинной войны, да и символики и такого идейного размежевания на лагеры добра и зла, и она стала вельми истотной и для того, как мусовать одинство политического лагера прихильника Лукашенко, потому что они стали отоисомляться с подвигом советской армии. Знову же, еще одна цікавая такая речь, которая выявилась подчас протеста 2020 года, хоть она уже в некоторой степени и ранее там у такой мягкой форме мелькала там по выступах Лукашенко, але она была введена на первый фронт такого риторичного змагання, менавіта подчас протестного часу и до этого часу користается популярностью, а именно выкористание вот этой дуалистичной формулы силы добра и свету супроть силу темры и зла, где с одного боку повстает
Лукашенка з подвигом советского народа, а з іншого боку, усі, хто виступає супроти, відповідно, становиться прихильниками темы зла Гитлера и гэта далей. То есть, и відповідно, калі іншыя краіны пачынаюць выступаць супраць Лукашэнкі, крытыкаваць палітыку і гэта далей, то яны таксама ператвараюцца у прыхільнікаў, пасобнікаў нацызму. Так, у дадзеным выпадку я прывёў таксама характэрную цытату Лукашэнкі датычна аднаго з нямецкіх палітыкаў. У далейшым гэта набыло яшчэ большы маштаб, паколькі зноў жа вось сам гэты троп таго, што еўрапейскія дзяржавы з'яўляюцца такім, займаюцца рэабілітацыяй нацызму, ён працягвае сваё існаванне і набыў новы фармат ужо ў перыяд расійскай агрэсіі супраць Украіны. Нагадаю, што тады намінальна выкарыстоўвалася такая мэта дэнацыфікацыі Украіны, так. І бачым, што у беларускім прапагандысцкім дыскурсе зараз стаў вельмі папулярным тэрмін рэнацыфікацыі датычна краін, асабліва суседніх з Беларусцю, калі мова ідзе пра Польшу альбо пра балтыйскія краіны. То есть, ізноў жа, некаторыя беларускія прапагандысты зараз заклікаюць да таго, што дэнацыфікацыя Украіны мусіць быць толькі першым этапам, а далей ужо трэба праводзіць і дэнацыфікацыю Еўропы, уключна да таго, што танкі павінны быць у Берліне. Зноў жа, гэта самыя такія актуальныя трэнды, якія можна пачуць са старонак беларускіх дзяржаўных СМІ. Але я вяртаюся ў сітуацыю осені 2020 года, і зноў жа мы бачым такі сімвалічны крэн дзяржаўнай ідэалагічнай машыны, калі паўстала патрэба ў распрацоўкі новых механізмаў палітычнай мабілізацыі, стварэння сімвалічнага адзінства нацыі. І адным з такіх інструментаў стала ўвядзенне новага дзяржаўнага свята ў Беларусі, якога раней не было, аб назвай Дзень народнага адзінства. І зноў жа мы тут бачым апеляцыю менавіта да гістарычнага рэсурсу, паколькі быў выкарыстаны дзень уз'яднання БССР і Заходняй Беларусі. Ну, і тое ж самае фактычна было і ў Украіне, так, то есть БССР і Заходняй Украіны, то есть 17 верасня. То есть, але гэта свята, ну, не атрымала надзвычайнае пашырэнне ў БССР і потым ўжо ў РБ, паколькі яно святкавалася да 49 года, і потым, ну, было такім досыць маргінальна-правінцыйным. Але вось раптам у нават не ў 2019 годзе, калі там было там 70 год, чакайце, не 80 год, з гэтай падзеі, але ў 20 годзе раптам гэта свята стала надзвычай актуальным і стала выкарыстоўвацца менавіта для такого перафарматавання палітычнай прасторы. Дзеля гэтага была праведзена вялікая медыякампанія, то есть мноства публікацый у СМІ, якія ставілі мэтай, па-першую, дыскрэдытацыю Польшы, якая зноў жа ператварылася ў фашысцкую дзяржаву, дзе фактычна ажыўляліся толькі такія генацыдальныя акцыі супраць беларусаў, то есть іздзевательства
пытки і далей. То есть, відповідно, у цих публікаціях максимально розмивалися репресії у Берлозо-Картузькому лагері, закриття білоруських школ і газет. І вельми активно використовувалася риторика з таких антипольських газетних часов, особливо комуністичних, і фактично ці цитати подавалися як аутентичні свідчені тої ситуації, яка була характерна для міжвоєнного часу у Західній Білорусі. Але тут така цікава річ, що при поставленій меті досягнуть народне единство, то сам механізм був обраний таки досить хибний, поскольку, по-перше, эта дата, 17 вересня и сама подія, она фактично застається у вельми негативным оттенні у значной частки белорусского населення, особливо, коли мова йде про белорусских поляков, которые до этого часу остаются важной национальной меньшинстью у Беларуси. И для них, конечно, вот само это изъединение не является таким святом. И больше за то, для великой частки населения Западной Беларуси это изъединение передавалось потом по семейной памяти, это я могу сказать по властному падку, у таким, у вельми негативным и критичным ключе. То бок был выкорстанный механизм, который на самом деле не смог бы ни в каком разе стать соправдным створальником народного единства. И практически мы имеем ситуацию, когда само достижение народного единства отбывается не за кошт примирения, те забыття, как, например, было у постфранкистской Испании, а коли оно отбылося за кошт маргинализации и выключения политичных оппонентов с политичной нации. То есть мы тогда выкидываем всех, кто нам не подобается, и тогда фактически на этом достигается единство. Практически после 17 вересня 20-го года сама эта медиакомпания поступово сгасла. И уже под конец 20-го года про это все и забылися. Але поступово набирая силу, еще одна такая важная стратегическая кампания белорусских уладов, якая обопирается у першую чергу на выкарыстанне гістарычнага ресурсу, гэта кампанія па прызнанню геноцида беларускага народу. Я думаю, што ўсім вядома, трагедыя Вялікай Чыннай вайны, ці ў большым маштабе Другой сусветнай вайны, якая была характэрная для Беларусі, і для Украіны, і велізарныя страты насельніцтва, и карные операции, и ожидавление Холокоста на этих территориях, то никого не повстає никаких перечень, что, саправды, это было страшной трагедией, але и у таким ракурсе это все и подавалось после 45-го года. Але в данном выпадку, конечно, нас цікавить, что это все было новый маркер по терминам геноцид. Чому гэта раптам стало настолькі актуальным прызнаць гэту трагедыю геноцидам? Я тут бачу некалькі імпульсаў, і ў першую чергу я думаю, што гэта стало вынікам працы расійскіх палітэхнолагаў. Паколькі зноў жа мы маем сітуацыю, калі менавіта ў Расіі упершыню почали апеллировать до этого понятку геноцид
але у якасці геноциду савецкага народу. То есть зноў ж там паўстала група гісторыкаў, якія пачалі лабіраваць гэты тэрмін, каб увесці яго ў законадаўчую практыку. Вось, і ўжо там сапраўды адбываліся прэцэдэнты, напрыклад, калі прокуратура ў Новгородскай вобласці выкарыстоўвала тэрмін геноцид. Але і так атрымалася, што фактычна група расійскіх гісторыкаў, звязаных з фондам гістарычная памяць, яна таксама пачала актыўна працаваць і ў Беларусі, і ўжо з 2010 года працавала над стварэннем базы спаленых беларускіх вёсак. І фактычна вось гэта група расійцаў, яна як бы стала, прапіхнула саму эту ідэю, канцэпт сярод беларускіх палітыкаў і, скажам, прыгрэтых беларускіх вучоных, так, то есть тых людзей, якія былі калісьці прафесійнымі гісторыкамі, а зараз сталі, ну, такімі дзяржаўнымі прапагандыстамі. І вот ім як бы вот эта сама ідэя геноциду спадабалася, паколькі зноў жа мы тут маем выкарыстанне вельмі моцна сімвалічнага рэсурсу, паколькі ў сучасным свеце вот вельмі істотна, ну і альбо вельмі карысна выкарыстоўваць апеляцыю да сваёй траўмы, так, да свайго знішчэння. І сама эта мадэль як бы паўстала і сфарміравалася на аснове халакосту габрэяў, але пазней ўжо была прынята у іншых кантэкстах, можна згадаць і геноцид армян падчас першай сусветнай вайны, і, скажам, у Україні таксама было перекладзена надзвычай шмат намаганняў, каб Голодомор таксама быў прызнаны геноцидам. Бок геноцид дае сімвалічнае прызнанне цябе як ахвяры, і адпаведна гэта ставіць цябе ў выгадную пазіцыю, так, ты маеш маральную правату і маеш права патрабаваць кампенсацыі. Але ў дадзеным выпадку, канешне, вельмі істотная рэч гэта міжнароднае прызнанне. Паколькі у ўнутраным кантэксце яно, ну, не мае вялікага практычнага ўжытку. І тут мы бачым такую аберацыю, што сама палітычная мадэль, якая была распрацавана ў Расіі, і там яна канкрэтна была накіравана менавіта на міжнароднае прызнанне, была скарыстана ў Беларусі, ну, на такім халастым ходзе, паколькі зноў жа у гэтай сітуацыі, скажам, вельмі імклівай дэлегітымізацыі палітычнай улады Беларусі, міжнароднай ізаляцыі, апеліраваць да міжнароднага прызнання, ну, это было практычна бессэнсоўна, так? Хаця Генеральная прокуратура, напрыклад, накіроўвала шматлікія запыты у іншыя краіны з тым, каб яны там выдалі нейкіх яшчэ жывых нацысцкіх злачынцаў, але безумоўна, што все проста ігнарыравалі гэтыя запыты. І гэта дало яшчэ чарговую магчымасць крычаць пра тое, што паўсюль вакол нас, апроч Расіі, канешна, дзяржавы, якія падтрымліваюць нацыстаў, самі з'яўляюцца фашысцкімі па сваім характары. Але гэта, як бы, зноў жа мы бачым, ну, той же самы абмежаваны сімвалічны рэсурс, які і быў бы без ужытку гэтага тэрміну. А на саму распрацоўку увядзення закона пра геноцид беларускага народа было кінута вельмі шмат рэсурсаў і вельмі шмат над гэтым працавалі сілавыя структуры. У дадзеным выпадку зноў жа цікавая рэч, калі, ну, некае мерапрыемства гістарычнай палітыкі фактычна ставіцца пад кантроль сілавых структур, асабліва генеральнай пракуратуры.
вось калі зараз мы у насадзе можам бачыць вот новую кніху, якая зусім была выпушчана недавно, «Геноцид беларускага народу», то выйшла яна пад агульнай рэдакторыяй генеральнага пракурора Беларусі шведа. І зноў жа менавіта генеральная пракуратура пачала займацца пошукам, ну так, скажам, доказнай базы геноцида, так? То есть, але зноў жа мы разумеем, што шукаць асабліва было мала чаго, паколькі сведкі гэтых зачынстваў, ну пераважна ўжо памёрлі, прайшло як бы больш чым 75 гадоў з часу сканчэння вайны, то есть адзінай была магчымасць знайсці, ну тых, хто ў дзіцячым узросце мог гэта бачыць, але напрыклад гісторыкі разумеюць, якая карысць сведчання ў тых людзей, якія вот у дзяцінстве перажывалі нейкія травматычныя падзеі, паколькі іх памяць у значнай ступені будзе сфармаваная, ну, пазнейшымі расповедамі пра гэтую трагедыю. Былі знойдзены некалькі пахаванняў, якія так ці інакш не былі адкрытымі ў савецкія часы, але паўстае заканамернае пытанне, ці дазваляе гэта пераацаніць маштаб трагедыі. Ну і знову ж мы ніхто не адмаўляе той трагедыі, якую перажылі беларусы падчас вайны, але сам тэрмін геноцид, ён, канешне, прадугледжвае мэтанакіраваную палітыку знішчэння. І вось гэта якраз і выклікае пярэчанні. Зноў жа, даводзіцца ў гэтым выпадку апеліраваць да нейкіх міжнародных аўтарытэтаў. Мы бачым, што, скажам, праваднікі ідэі геноциду пачынаюць апеліраваць, напрыклад, да праз замежных гісторыкаў, напрыклад, нямецкага гісторыка Крыстьяна Ганцера ці шведскага Пер Андерса Рудлінга, якія пісалі пра палітыку знішчэння падчас нацысцкай акупацыі Беларусі. І пры гэтым як бы яны, скажам, гэтыя апеляцыі скарыстоўваюць для доказу таго, што вось як бы міжнародная навуковая супольнасць як бы сама ўвяла як бы гэты панятак і фактычна гэты тэрмін такім чынам, ну, апраўдваецца. Хоць, ну, гэтыя цытаты, канешне, з'яўляюцца маніпулятыўнымі, паколькі, напрыклад, Крыстьян Ганцер агулам, як бы, калі уважліва пачытаць яго працы, выступае супраць выкарыстання тэрміна геноцид, не толькі ў дачыненні да беларускага народа. Калі мы звернемся да прац Рудлінга, то тэрмін геноцид ён выкарыстоўвае ў дачыненні да палітыкі знішчэння габрэйскага народа на тэрыторыі Беларусі падчас нацысцкай акупацыі. То есть ніхто з гэтых аўтараў, ну, не з'яўляецца такім прыхільнікам канцэпцыі геноцида беларускага народа, як тое падаюць у беларускай дзяржаўнай прапагандзе. І зноў жа мы бачым сітуацыю, што калі паўстае патрэба павелічэння нейкіх маштабаў ахвяр, то праводзіцца, ну, такія досыць маніпулятыўныя дзеянні. У гэтым плане, ну, вельмі характэрна, напрыклад, можа быць выпадак лагера знішчэння Трасцянец, які знаходзіцца непадалёк ад Мінска, зараз ужо фактычна прыгарад Мінска, і які быў, ну, самым буйным лагерам знішчэння на тэрыторыі Беларусі падчас Другой сусветнай вайны. І шмат у чым дзякуючы таму, што там у тым ліку знішчалі заходнееўрапейскіх габрэяў, якіх прывозілі з Германіі, там Чэхіі ці Аўстрыі. Іх там расстрэльвалі і потым закапвалі. Ось. І, ну, але гэта толькі частка, канешне, тых, хто там быў знішчаны. Там ліку знішчалі і мясцовых габрэяў, знішчалі і зняволеных з турмаў, падпольшчыкаў і далей. Але
ну, цалкам лагічнае пытанне, колькі чалавек магло быць там забіта, калі мы лічым, што гэта вельмі істотным для таго, каб казаць пра тэрмін геноцид. Но ўжо ў дадзеным выпадку я не з'яўляюся як бы там спецыялістам па трасянцу, але заважу такія, ну, відавочныя рэчы, што першыя вынікі даследавання першай камісіі 450 тысяч знішчаных людзей былі праз некалькі месяцаў перагледжаны на карысць змяншэння гэтай лічбы. Ну і доўгі час існавала у якасці афіцыйнай лічбы 206 500 чалавек, якія былі там знішчаны. Я ўжо не кажу пра тое, што нямецкія гісторыкі, якія займаюцца гэтым, кажуць, што гэта, канешне, лічбы разімутыя, ну, бо ёсць там пытанні методыкі падлікаў, і зноў жа, па ацэнках нямецкіх гісторыкаў, мова ідзе пра прыкладна 80 тысяч чалавек, якія былі там знішчаны. Прычым мы самі разумеем, што гэтыя лічбы трагічныя. Так? Але фактычна вынікам, вось як бы працы генеральнай пракуратуры, некай праверкі дакументаў ранейшых, яны выходзяць на тое, што следчая камісія, ну, што першая камісія, якая ацэньвала маштаб знішчэнняў, забойстваў, яна выкарыстоўвала гэтую лічбу там 450 тысяч, і гэта становіцца як бы некім адкрыццём, так, што вот была прахаваная праўда, і вот генеральная пракуратура гэту праўду аднавіла. Хаця мы разумеем, што фактычна мова ідзе пра, ну, маніпуляцыі з крыніцамі, так, і абсалютна некрытычнае да іх стаўлення. І вынікам гэта стала тое, што вот падмасоўваецца версія пра кожнага трэцяга жыхара Беларусі, які быў забіты падчас вайны. Хаця мы маем сітуацыю, што, напрыклад, галоўны афіцыйны гісторык, які займаецца Другой сусветнай вайною, Алексей Літвін, ну, як бы у сваіх працах пра колькасць ахвяраў, ну, зусім не пацвярджаю ты лічбы, ну, але зноў жа, каго цікаюць у дадзеным выпадку, што думаюць прафесійныя гісторыкі, калі справай займаюцца супрацоўнікі генеральнай пракуратуры. Таксама я хацеў бы звярнуцца яшчэ да адной такой тэндэнцыі і трошку сказаць пра юбілей, які не быў заўважаным і практычна прайшоў міма публічнай прасторы ў Беларусі. Мова ідзе пра тое, што ў мінулым годзе, 2021, мы адзначалі 30-годдзе распаду Савецкага Саюза і фактычна паўставанне, ну, незалежных дзяржаў на руінах Савецкай імперіі. Ну і мова, канешне, ідзе ў тым ліку і пра Беларусь і Украіну. Пры тым, што фактычна сучасная Рэспубліка Беларусь, яна рэальна вядзе сваё фармальнае існаванне з 91 года, так, і Лукашэнка, нагадваю, гэта прэзідэнт Рэспублікі Беларусь, яку не было б шанцаў замацавацца ў вышэйшай палітыцы, калі б захавалася панаванне БССРаўскай бюракратыі. Тым не менш, як бы для Лукашэнкі это ўсё публічна ўспрымаецца як некая такая траўма, аберацыя ад нармальнай траекторыі, і вось фактычна ў Беларусі ніякім чынам у дзяржаўнымі СМІ не было азначана стварэння Рэспублікі Беларусь як такой. І гэта, ну, насамрэч, канешне, магло б выглядаць дзіўным, калі б мы не разумелі ўсю такую некую казуісцкую логіку, па якой будуецца гісторыя беларускай дзяржаўнасці, якая ўспрымаецца як тое, што не мусіла б быць, але пры гэтым з'яўляецца, ну, найвышэйшай вартасцю. І больш увагі надавалася ўжо распаду Савецкага Саюзу. І ў дадзеным выпадку, канешне, мне вельмі ўразіла цытата
аднаго з дзяржаўных прапагандыстаў Рыгорыя Заронка. Ну, у дадзеным выпадку яна тут прыведзена на слайдзе, і мы бачым зноў жа, наколькі маніпулятыўна то ўсё асэнсоўваецца. І заўважце, што вы адразу ўжо, калі уважліва мяне слухалі, то ў гэтай цытаце чуеце блізкія ноткі, так? То есть зноў мы бачым апеляцыю да катэгорыі здраднікаў, і тады фактычна распад Савецкага Саюза ён інтэрпрэтуецца выключна як вынік здрады вышэйшай палітычнай эліты Савецкага Саюза. І зноў жа мы бачым сітуацыю, што вот усе праблемы ў нашым свеце гэта праз здраднікаў, так, толькі яны часам, ну, вот з'яўляюцца ўсё новыя і новыя. Ну а што за здраднікамі трэба рабіць? Я думаю, што зразумела таксама усім, калі паглядзець на гэты скриншот перадачы беларускага тэлебачання. Так, і другая таксама нота інтэрпрэтацыі, якая была скарыстана пры аналізе распаду Савецкага Саюза, это зноў жа выкарыстанне ідэі вечнага ворага, якім з'яўляецца Захад, які фактычна сваёй галоўнай мэтай існавання лічыць разбурэнне ўсіх там пазітыўных палітычна-сацыяльных працэсаў на нашай прасторы. Вот. І зноў жа мы бачым такую пралангацыю, што нацысты, потым якбы Захад падчас распаду Савецкага Саюза і Захад зараз, это ўсё адзін і той жа вечны ворог, які імкнецца знішчыць рускі народ, славянскі свет, ну ці беларускі народ, каму як падабаецца. І чарговая ініцыятыва і вельмі важная, якая ўжо досыць недаўняя, гэта увядзенне чарговага такога года, калі, напрыклад, 2021 год быў годам народнага адзінства, нагадваю, то 2022 быў абвешчаны прэзідэнтам Лукашэнка ў якасці года на гістарычнай памяці падчас навагодняга зварота. Ну і зноў жа, канешне, для мяне гэта была такая сітуацыя, такія крывавыя слёзы, паколькі я там больш за 10 гадоў займаўся тэматыкай гістарычнай памяці, і вось тут як бы апынуўся ў сітуацыі, калі Беларусі вот год гістарычнай памяці абвешчаны, так. Ну і зноў жа мы бачым у дадзеным выпадку працяг палітыкі, палітычнай мабілізацыі праз тыя ж самыя рэсурсы. Зноў уводзіцца ў першую чаргу гэта рэсурс памяці пра вялікую перамогу савецкага народа ці беларускага народа ў вялікай чыннай вайне. І зноў гэта памяць пераможцаў. У дадзеным выпадку плюс яшчэ гістарычная памяць становіцца вельмі важнай для таго, каб легітымізаваць вось гэты канцэпт геноцыду беларускага народа. Але таксама азначу і некія новыя нюансы, якія з'яўляюцца ў сувязі з годам гістарычнай памяці. І ў першую чаргу я хачу звярнуць увагу на такія праграмныя словы Александра Лукашэнкі, калі ён там спрабаваў патлумачыць, ну, якія мусяць быць мэты ў года гістарычнай памяці. Ну, ўжо мы бачым спробу пераінтэрпрэтацыі некіх ключавых перыядаў беларускай гісторыі. Ну, нешта мы можам бачыць у такім пазітыўным ключы, напрыклад, тое, што патрабуецца больш увагі надаваць там
історії Полоцька і Туровського князства. Тут у даному випадку, я думаю, ніхто не має нічого супроть. Але ось цікаво, як по-іншому вже подається історія Великого князства Литовського. І тут ми бачимо таке супроти якби приватизації історії та держави літовцями і якби апеляції до справедливої історії Великого князства Литовського, де воно признається славянським і православним по своєму характеру. Тобто у некій ступені це знову ж протяг ось такої лінії толкування історії ВКЛ західнорусами у 19 столітті. Це знову ж у некій ступені протяг того, як була перегляджена історія ВКЛ у новій серії школьних підручників. Правда, там вона у більшій ступені була білорусізована. Ось, але зараз ми бачимо, що гэта тенденція доводиться ще до більшої абсолютизації. І знову заважте паралелі якби з політичної ситуації, поскольку літовці зараз для Лукашенковської Білорусі гэта політичні вороги, то відповідно літовців треба викинути із історії. І, звісно, то ще в більшій ступені дотичить до поляків. Тому, наприклад, коли ВКЛ, історія ВКЛ закликається переглядіти у таким ключі своєособливої націоналізації, то для періоду Речі Посполітої вже пропонується ще більш радикальна оцінка. Це вже становиться періодом окупації білоруської землі поляками. Ну, я думаю, що тих, хто ведає історію Речі Посполітої, то видатно розуміє усю абсурдність так уживання терміну окупація, поскольку знову ж мова може йти у ліпшому випадку про полонізацію місцевих елітів, так, тобто засвоєння імі польської ідентичності і мови, ну і католицької релігії. Ось і бачимо, що термін геноцид набуває все нової і нової якості і в якості такого нікого варіанту використовується ще термін етноцид. Тобто, знову ж, мова йде про знищення білорусів як етноса, про знищення мови і релігії. Ну і тут уже, скажімо, в якості такої нікої фінальної частки скажу про свій скепсис у дочиненні ось можливості гэтай політики. Тобто ясно, що коли я привожу ось гэтай цитати Лукашенки, то вони гучають там неяк ярко, так, і всі починають тоді палохацца, що літовські, що польські історики, що білоруські починають тоді казати ось-ось. Зараз відбудеться перегляд історії, але я позначу таку важну річ, як тоє, що каб переписати історію Білорусі, то для цього відповідно потрібні ресурси. Тобто мусить, ну, бути як мінімум там генерація професійних істориків, які можуть переінтерпретувати історію у подобному ключі. Поскольку знову ж ми розуміємо, що от вся історіографія, яка була там напрацьована, ну, що у 20-ті роки, у часи білорусізації, що у часи існування Республіки Білорусь, вона всьому цьому суперечить. Так, і відповідно, особливо, коли це дотичиться якби періоду Речі Посполітої. Відповідно, просте питання, а хто буде переписувати эту историю таким ключом. И тут я бы никого шерогу доброходников, которые бы там выстроились у натолп, э,
их прописывали бы историю о Беларуси, я попросту не бачу, так? Тому што калі ўзяць дзяржаўных СМ, то мы бачым ратацыю адных і тых жа постацей. Гэта там Ігор Марзалюк, там Вадзім Гігін, якія вот максімум на што яны здольны, гэта, ну, скажам, рабіць кароткі інтэрв'ю, там ці запісваць відэаблогі. Ну, але гэта не можа падарваць факты, ну, тую прасу, якая была пророблена за гэты час, як бы там, ну, десяткамі ці сотнямі навуковых манаграфій і там больш як бы там десяткамі тысяч артыкулаў, так. То есть я не бачу асаблівых ресурсаў, каб улада змагла перапісаць гісторыю ў тым ключы, як ёй падабаецца. То есть для гэтага патрэбны час, патрэбна выхаванне новага пакалення гісторыкаў, якія маглі б гэта зрабіць. Але, ну, я не пэўнен, напрыклад, што у Беларусі Лукашэнка ёсць такая доўгатэрміновая перспектыва. Таму я разлічваю на тое, што фактычна у бліжэйшы час нас зноў чакае, ну, чакае працяг вот гэтай палітыкі пастаяннага апеліравання да подвигу советского народа, за кем отыскивается Лада Лукашенко, обвинувачивание оппонентов у фашизме, апелляции до геноциду, это все как бы такие механизмы, которые отпрацаваны, которые попросту являются черговым повторением неких риторичных формул. Але, коли мова иде про спробу переписывания с алком історыі Беларусі, то з гэтым ёсць відавочныя складанасці, і тое можна адчуць, напрыклад, у праекце стварэння історыі беларускай дзяржаўнасці пад эгідай Ігора Марзалюка. То есть гэта быў, мусіць быў быць некі канцэптуальны курс, распрацоўка якога зацягнулася, і ён ужо даўно мусіў ўжо быць уведзены ў зварот. Зараз вось проект подручника проходит рецензирование. И, ну, выглядая, он, конечно, просто вельми слабым и в концептуальном, и в фактологичном ключе. То бок, переписать историю попросту, ну, переписывать историю попросту нема кому. Ось, ну, и думаю, что на этом тогда я скончу уже, власно, свою частку презентации. И, коли, магчыма, у вас повстануть некие пытания до того, про что я вам рассказал. Дякую, великий господар Алексей. И теперь запрошуємо ставити питання. От, як це зробити? Ви можете або підняти руку безпосередньо в зумі, і вам буде одразу надана можливість поставити питання. Або якщо ви не маєте з цим проблеми, тоді, будь ласка, повідомте, що у вас є питання, голос повідомте, і одразу отримаєте можливість поставити питання. Олексій, презентацію можна закрити, я думаю. Добре. Дякую. Ну, тут ще може бути проблема, що справді, тут нічого такого особливо нового для Сухачева не рассказал, тому я думаю. Илья Сужицкий. Добрый вечер всем. Прошу прощения, что на русском, но как есть. У меня вопрос такого плана. Я понимаю прекрасную оптику и того, что все, что проводится сейчас белорусской властью, является осознанной политикой, осознанной исторической политикой, то есть есть стратегические тактические цели, есть инструменты, есть специалисты там из России, например, из Russia Today, которые там приехали в начале августа, и какие-то другие специалисты, которые политические вот эти консультанты, которые создают, помогают создавать вот эту новую историческую политику. Но мой вопрос немного в другом плане. А насколько вот эти представления
о геноциде белорусского народа, об исторической памяти, опять же, и так далее, насколько они являются искусственными, ну, то есть насколько они инструментализированы для тех людей, которые их производят, которые участвуют вот в этом дискурсе и которые их транслируют. Либо это является частью какого-то их видения натурального, да, то есть каких-то коллективных представлений, которые они действительно разделяют. И тогда вопрос заключается в том, насколько это историческая политика, насколько эта политика является осознанной, насколько она инструментализирована, либо наоборот, речь идет скорее о трансляции каких-то своих представлений и своего взгляда на историю, который характерен для вот этого поля сторонников власти. Спасибо. Ну, питання, конечно, вельми складаные. В першую чергу, тому що я, наприклад, не бачу особливих інструментів аналізу, каб на його відказати. Так, бо знову ж ми не можемо проводити, наприклад, глибинне інтерв'ю там з, скажімо, проводниками цієї політики, так, каб наскільки ви виявите, які у їх там мотиви і далі, так просто як немогчимо зробити. В даному випадку треба сказати, що ми маємо ситуацію, що таких ніяких ідейних ад даних людей, які б там постійно гэту політику проводили праз свої там публічні виступи, то не так і шмат. Тобто, коли важливо сачыць за беларускім державним СМІ, то ми бачимо, що там, ну, весь попросту ротація одних і тих же особов. Тобто, більша частка, ну, от, навіть тих, хто займає там ніякі там ключові позиції, там же інституті історії, там, і далі, тобто, вони от, не хочуть там светиться у в этом контексте особливо. Только коли их уже вымышают. Насколько вот это запотребовано на низовом уровне, ну, снова, скажем, на уровне, например, сопрацовников Генеральной прокуратуры, так, которые фактически являются выконавцами, потому что они вот там ездят по вёсках, опытывают бабуль, проводить раскопки, шукають архівні документи, ну ви розумієте, яка може бути реакція на все гэта у ну, у прокурорів, да? Тобто, ну я можу сказати, що є в мене некоторі свідчення, що вони просто від гэтага плюються, так? Тому що, ну, їх до гэтага не рыхтавалі, їм гэта, ну, не асабліва патрэбна. І вони якби не розуміють великого сэнсу ва ўсім гэтым. Але для генерального прокурора шведа то это является, ну, вельми важным таким ресурсом, ну, и навод, можно сказать, по внутриведомостной борьбе. Потому что, ну, уже мы маем ситуацию, что завжды, как бы, есть такая конкуренция помеж ну, структурами, какие, кто ближе до тела, кто является там, ну, неким головным выконавцем, и мы бачим, что, например, на одном из недавних поседжений, то есть была жесткая критика, например, Министерства внутренних справ, и в якости уже прикладу, такого, скажем, эталонного выполнения своих обязанностей проводилась Генеральная прокуратура, якая, вот, нагадаю, что вот половину своих намаганий тратить на то, как, ну, вот, найти некие додатковые документальные подтверждения геноцида белорусского народа, и причем с боку профессиональных историков, ну, это, ну, праца выглядит, ну, просто смешно так. И, например, зараз куда-то изникла идея провести конференцию с делом международных историков, якая была просвечена геноциду белорусского народа. Я думаю, что просто усвядомили, насколько какие наступства может иметь подобное мероприятие. Спасибо. Я не ведаю, я смог там отказать на питание, потому что, снова же, питание в том, что ступень усведомленности и поширенности гнуты вельми складанное питание, и, на мою думку, это только дотычить, ну, самой верхушки вот этого айсберга, да, то есть тех, кто является инициаторами этой политики, а на нижейшем уровне я, ну, вот не чуваю такой некой особливой энергии, так, по жизнеулению вот этих идей. Спасибо.
Дякую велике. І Олександр Олексій, я прошу подивитися в чат. Там є питання від Воробйова Павла Анатолійовича, який хоче від вас дізнатися, що ви розумієте під європейським шляхом розвитку Білорусі. Ну, я тут ще просто тоді зачитаю, мені дослали ще одне питання загаді перед семінаром, так? Тоді от я тоді вже його розгляджу, а ну і, звісно, питання Павло так само не стане собі з відказу. Тоді я просто огучу те питання, яке мені було дослано раніше. Вопрос по поводу інструменталізації поняття геноцид, раз уж книга під редакцією шведа мелькає. Насколько корректно характеризовать режим Лукашенко как культурный этносид, в том числе уместно ли использовать термин лингвосид? Ну, у данного выпадку я скажу про свою такую принциповую позицию, что варто оголом подбегать терминов, которые кажут про некую сведомую политику вынищения. То есть это могут быть включения, и, безусловно, например, таким ярким выпадком был Холокост, да, потому что это, вот это, таких, можно сказать, хрестоматийный выпадок массовой ну, политики, накированной на массовое знищение. Але у нашем житті, в политической практике и в истории ось такими речами, ну, у сучасному світі, принаймні, доводиться стрикатися рідко, так? І коли ми кажемо, знову ж, і навіть про Східню Європу, і про режими там Лукашенка і Путіна, то це режими в більшій степені прагматичні. Тобто, які там ставлять некі свої мети, і якби їм використовують там якісь свої інструменти. Тобто, ну я думаю, що це режими, які там авторитарні, які там люблять прибігати до таких ніяких репресій, чи у випадку Путіна навіть до применення військової агресії із масовими ахвярами, але я не бачу у їх там такого потенціалу, такого ідейного, каб знищити ті білоруською мову там у випадку Лукашенка, ті там українською нацією, як у випадку Путіна. Тобто, ну, на мою думку, гетті терміни геноцид і етносид, вони використовуються часто для політичної мобілізації. І ну, я думаю, що це може бути, у, наприклад, у випадку війни яким чином оправдано, але коли мова йде про такий науковий аналіз, то я думаю, що це докладно не ті слова, до яких варто прибігати. Ну і тоді ще є питання від Павла. А, в даному випадку мова йшла про надію на європейський шлях розвиття Білорусі. Що я маю на увазі? Ух. Ну, звісно, у нашому регіоні вельми тяжко бути оптимістом, так? Але, ну, я бачу, от, можу прогнозувати зі свого досвіду соціолога те, що стратегія, обраная Росією і підтримана Білорусією, вона з'являється, скажімо, такою шляхом до погибелі, що Росія із підтримкою Білорусі не має достаткових ресурсів для того, щоб витримати відкрите супостояння з західним світом. І, відповідно, знову ж, у випадку Білорусі ми маємо ще додаткову проблему, що практично нема сценарія політичного транзиту. Тобто, якби, що буде з Білорусі після Лукашенки. Тобто, ми маємо ситуацію, ну, скажімо,
вельмі рэзка падзенне такой падтрымкі Лукашэнкі сярод насельніцтва. То есть неэфектыўнасць мадэляў палітычнай лаяльнасці, пра што я казаў. Вот. І я думаю, што ў любым выпадку у нас чакае сітуацыя, што, скажам так, сітуацыя пост Лукашэнкі, так? І, ну, я думаю, што гэта хутчэй ідэал, як бы, то есть еўрапізацыя Беларусі, то есть як бы уключэнне еўрапейскай структуры, але як бы ну, асаблівых альтэрнатыў у Беларусі няма. То есть альбо стаць ўжо такой яшчэ большай калоніяй Расіі з поўным кантролем і палітычным, і культурным, альбо, ну, шукаць некі шлях альтэрнатыўны, і вось я не бачу пакуль што іншай магчымасці апроч, скажам, такой уключэння еўрапейскай структуры. Хаця, канешне, гэта я не лічу гэта, скажам так, поўным сваім палітычным ідэалам. Для мяне, напрыклад, куды больш блізкія, скажам, некія арыгінальныя праекты, скажам, ці Балта-Чорнаморскі звяз, ну, ці Міжмор'я, але, ну, пакуль што на бліжэйшую будучыню гэта, ну, яшчэ вельмі далёкія такія перспектывы. Дзякуй вялікі. І спадарання Нелі Бекас. Мам пытанне. А, звук. Увімкніть, будь ласка, звук. Да, слышите? Так. Слышно сейчас? Так. Ага. Спасибо большое за презентацию. Я хотела уточнить, Алексей, вот вы упомянули, что эта идея в Беларуси появилась благодаря... Ну, вы так думаете, что это под влиянием России? И действительно, если учесть, что Путин упомянул, начал говорить о геноциде на Донбассе перед тем, как начать войну, было... То есть само употребление этого слова указывало на какие-то связи. Но было ли в России до этого? То есть у вас есть какая-то... Как подтвердить вот эту гипотезу, что это не было белорусского производства, вот эта идея возобновить дискуссию про геноцид и начать его доказывать с помощью прокуратуры? То есть есть какие-то свидетельства, откуда эта идея у вас? Ну, я думаю, тут все вельми просто подтверждается, так? То есть мы можем поглядеть на уживание самого термина и на выкрастание его как бы, у... Я б сказав би у публічних ініціативах, так? Мова йде про те, що сама кампанія по признанню геноциду совєтського народу, вона у Росії узникла вже досить давно. Тобто вже коля десятка років. Тобто і це вже такий, скажімо, напрацьований апарат, тобто виходили книжки о оправданні цієї ідеї, так? Тобто проводилися кампанії у медіах. Тобто і вже от пішла мова по признанню закона про геноцид советского народу на узроўні Державной Думы. То есть, и это все было, то есть, сама эта кампания была запущена еще году 10 назад, и я могу сказать, что в Беларуси 10 годов назад агулам никто не говорил про геноцид белорусского народа, так? То есть, это только вот фактично вот с 20-го года как бы почало поступово вводиться в оборот. То есть, и снова уже другий фактор, это то, что у Беларуси вельми активно працавали на этом ніве расійскія гісторыкі, якія былі цесна звязаны з гэтай ініцыятывай пра геноцид савецкага народа. То есть, ну, я тут ну, бачу такія прамыя пацверджанні. И если можно, у меня тогда еще второй вопрос. Потому что если посмотреть на историю того, как геноцид вообще используется в разных контекстах, ну, мы знаем, естественно, что сама понятие, само понятие геноцида началось с конвенции. Потом долгое время вот сама категория геноцида оставалась такая, какая есть. Она упоминала именно уничтожение по расовому или национальному или там этническому признаку. Да? И
Потом была, собственно, только Югославия был такой классический геноцид, и Руанда. Мы также знаем, что был вот этот момент, когда в Литве, насколько я помню, возникла инициатива юристов заставить расширить категорию геноцида и включить туда преступления по принципу класса или идеологии, чтобы не только национальность или раса, но также им это удалось. То есть они добились этого в Международном криминальном суде, International Criminal Court. Да? Вот мне тут интересно, что в этом контексте вот эти инициативы российские, и теперь белорусские, они, получается, пытаются апеллировать к такому, к предыдущему, к классическому типу, скажем, геноцида, да, то есть они как что-то, вы знаете, про вот это влияние, и в каком-то смысле, быть может, это тоже было ответом на вот эти инициативы в балтийских странах. Вот видите вы тут эту связь или нет? Так, в принципе, кажется, ну, такие слушные речи, ну, але, по-перше, я означу, что одна з відавочных праблем агулам ось этой ініцыятывы по прызнанню геноциду беларускага народа, што няма тэарэтычнай працы, так? То есть нават калі паглядзець закон аб геноцидзе, які быў прыняты вельмі хутка, то там няма вызначэння. То есть просто ідзе апеляцыя да міжнароднага дакументу, дзе, в прынцыпе, таксама гэта ўсё вельмі складана, там вельмі прычым як бы ў розных дакументах разумеецца па-рознаму. А вот как бы сформулировать, что такое геноцид, как бы вот белорусские законодавцы так и не смогли. То есть нема властного термина, который был бы ужитый. То есть и нема дискуссии про то, что можно лечить геноцидом. Их попросту, они попросту осутничают. Нема ни в одной публикации, где б на теоретичном уровне это сенсовывалось. Вот. Таму тут вот на гэтым узроўні цяжка шукаць карані, чаму бы вот было ўжыта слова тэрмін геноцид. Але я ў дадзеным выпадку сказаў бы, што, на маю думку, сапраўды тут сваю ролю згуляла такая звяртанне да досведу ўсходняй Еўропы. Таму што, ну, не толькі літоўцы, так, бо знову ж самы яскравы прыклад гэта Украіна, дзе вот барацьба за прызнанне Голадамора геноцидам была, ну, такой вельмі важнай палітычнай кампанентай, асабліва падчас кіравання Віктара Ющенкі. Апроч літоўцаў да тэрміну геноцид прыбягалі і палякі, і латышы. Ну, у выпадку літоўцаў і латышоў это было накіравана на тое, што, напрыклад, масавыя дэпартацыі і палітычныя рэпрэсіі пасля далучэння гэтых краін да Савецкага Саюза таксама павінны быць расцэненымі як геноцид. І гэта ўсё пачало праводзіцца праз еўрапейскія структуры, у першую чаргу праз Еўрапарламент, і таксама стала такой, ну, сімвалічнай палітыкай. І я думаю, што вот сам гэты досвід, што урады краін пачынаюць апеліраваць да геноциду, як да некай катэгорыі, я б сказаў бы, прызнання, так? Таго, што вот, калі іншыя краіны, вот, супольнасць сусветная прызнае, што вот, тут адбыўся геноцид, то это, ну, прынцыпе, такі самы высокі ўзровень сімвалічнага прызнання. Але трэба сказаць, што і ў выпадку Украіны, і Літвы, і Латвіі гэта дасягнуць не атрымалася. Так, але тым больш гэта складана выглядае ў сітуацыі Расіі з геноцидам савецкага народа ці Беларусі з геноцидам беларускага народа. То есть сама мадэль, то яна была запазычаная, але вось наколькі яна будзе эфектыўнай, ну, я б сказаў бы, што шансы, напрыклад, на міжнародныя прызнанні практычна нулявыя. Хаця зноў жа вот это вот я вот лічу, што гэта сапраўды вот такі вот менавіта запазычанне з усходнееўрапейскага кантэксту. Спасибо, да. Я согласна, кстати. Дзякую, вялікі.
Ілля Сужицький хоче поставити питання, а в чаті вже задане питання від Андрія Рольонака. У меня скорее был не вопрос, а просто небольшой вклад в дискуссию по поводу русского, российского следа и так далее. Ну, я нашел сообщение из «Желтых слив», я его в чат перекинул нашего известного пропагандистского канала, такого больше низового. И что интересно, там как бы сравнивается Тихановский, обвиняется Тихановский в том, что он призывает к геноциду. И как бы действительно пропаганда часто использовала концепт геноцид именно не в рамках исторической политики, а чтобы показать угрозу со стороны революции, со стороны протеста. И на что я здесь хочу обратить внимание, что период 31.05, то есть еще до того, как начались непосредственно протесты, это период, когда пропаганда государственно занимала и антироссийскую, и антиевропейскую позицию одновременно. То есть здесь, мне кажется, очень любопытный пример, потому что мы не можем достоверно сказать, что и скорее всего, я бы не говорил, что взят концепт геноцида исключительно там, за счет или благодаря российским политтехнологам или за счет какого-то российского поля. Потому что этот же концепт в данном случае контекстуально употребляется против, ну, как бы в антироссийском контексте, потому что Тихановского считали агентом Кремля, как и Бабаика. Пропаганда рисовала Тихановского и Бабаика как агента Кремля, и, соответственно, к нему применяла вот этот термин «геноцид» для того, чтобы демонизировать его и его сторонников. Поэтому, мне кажется, здесь все сложнее, и действительно, вот, может быть, как-то имеются какие-то переплетения с нативными взглядами тех же людей, которые отвечают за пропаганду. То есть, возможно, они действительно видят историю таким образом. И в каком-то ключе, да, влияние России, оно здесь имеется, ресурсное, символическое и так далее, но с другой стороны, какая-то картина мира у этих людей должна быть. И, возможно, вот геноцид, фашизм, Холокост, ну, особенно геноцид, это какой-то вот культурный, есть такое понятие «ящик с инструментами», да, вот элемент вот этого ящика с инструментами, культурного ящика для описания ситуации. Спасибо. Ну, это так само же, откажу на эту реплику. Ну, я б не стал бы склонять, да, то есть в том плане, что когда мы бачим, ну, некую переемность помеж инициативами, когда вот, например, одна вот идея закладывается у конкретный контейнер, и потом мы бачим докладные механизмы ретрансляции. Я маю на увазі, что в саправды там есть и особистые профессиональные контакты, удел одних тих же мероприемствах, взаимодействие сильной коммуникации помеж теми людьми, которые пропихвали идею геноцида советского народа, и помеж теми людьми, которые потом стали инициаторами идеи геноцида белорусского народа, то, ну, в принципе, эта схема тлумачить, как бы, то есть, ну, я, ну, а то, что мы там саправды живем у свете, где вот такие категории фашизму, геноциду и так далее стали просто словами повседневной практики, ну, это так, это есть. Хотя, снова же, одна речь об этом, кого-то обвиновать в фашизме, ну, это все любят этим заниматься. А иншая речь, как бы, это перевести, ну, скажем, на уровень закона. То есть это, ну, потребует некой такой концептуализации и подрыхтовки. Ну, и в данном выпадку, ну, я достаточно посядово настаиваю, что тут видовочный таки след у делу группы российских таких историков и политтехнологов. Так, тут еще было питание тогда от Андрея Орленко. Так, можно ли говорить о дискурсивном концептуальном единстве исторической политики после событий 2020 года? Угу. То есть, я так понимаю, что питание там, на койке мы можем сказать про нечто единое, типа про сокупность там неких там, разрозненность.
Ну, я бы сказал, что у выпадку источной политики белорусской державы, то, конечно, это такая досыть последовательная и досыть унификованная политика. Ну, снова же, по-перше, мы бачим, что есть такое стабильное пирыще, это на базисе вот, перемоги советского народа в Великой Отечественной войне, как такого идейного фундамента. И это, ну, уже такая концепция, которая, ну, стала, ну, можно сказать, забронзовелой, так, то есть она уже вот не вытекает там никаких там разбежностей интерпретаций. Вот, и другая речь, что, когда мы кажем про некие новые там тренды, там, год народного единства, и год исторической памяти, то, снова же, по-перше, мы бачим, что такими, скажем, створальниками дискурса, такими некими топ-спикерами, з'являється все ж таки обмежеванная колькость особов, которые, ну, в принципе, подтримуются вельми близких поглядов. Так, то есть, там, например, вельми тяжко сказать, чем отрозниваются погляды, например, Вадима Гігіна и Ігоря Мурзлюка. Ось. Альбо там, наприклад, ректора Академії керування Даніловича, хоча там вони там можуть, наприклад, змагатися там з собою поміж які ресурси, але, ну, скажімо, у ідейної вони притримуються практично вельми близьких поглядів. І знову ж, так само бачимо ситуацію, що коли це переходить на узровень державних СМІ, то мы маем справу с медиакомпаниями. То есть ставятся докладные меты, как, про что треба писать журналистам. То есть, почему повинны быть просвещены материалы, какие для этого повинны уживаться механизмы интерпретации. То есть все эти речи, они очевидны, потому что появляется множество однольковых материалов на практично одну и ту же тему, так? То есть это, безумовно, мова йде про такий досить метанакерований такий політехнологічний механізм. Тому, ну, мені подається, що можемо казати про уніфіковану політику, тому що я не бачу, принаймні, ніяких таких дискурсивних зазорів, проблемов внутри после этой политики, так? То есть она достаточно последовательная. Але это не значит, что она эффективная при этом. Дякую. Ну, я позволю себе, по-перше, звернути увагу присутніх, що на каналі історичного вебінару «Історика вебінар» є доволі цікавий вебінар, записаний взимку з Ігорем Мельником, хто підкинув Білорусі ідею Дня світової національного єдинства. Там, до речі, згадуються всі перелічені тільки що постаті, як Гігін, Данілович, і там господар Мігар стверджував, що це була так би політика західно-російська і апеляція до неї в контексті вже на зближення з Росією. З іншого боку, у мене ще таке питання. Ну, по-перше, мені, звісно, дуже цікаво слухати про фашизм, да? От в контексті геноциду, згаданого у Другій світовій війні, які проводили нацисти. От. Ну, це, так я так розумію, даність радянській спадщині, де не сильно переймалися тим, щоб називати речі своїми іменами і проводити розрізняння. Але мене цікавить наступне. Коли Лукашенко почав говорити, наскільки я пам'ятаю, там, ну, читаючи зі ЗМІ про геноцид білоруського народу, він одночасно почав апелювати про те, що за це треба пред'являти кошторис Німеччині, і це має бути не просто засудження, а ще й отримання грошей. Ну, в принципі, я не пам'ятаю, щоб Лукашенко про щось говорив, крім грошей, завжди. У нього все як-то на грошах це десь сводиться. Но мені от просто... Как бы видається тут один такий момент, на який треба, можливо, трошки проговорити, може просто звернути увагу.
На відміну від Москви, яка намагалася там просувати ідею геноцида совєтського народу, тут є такий момент, що, ну, по-перше, совєтський народ, як така спільнота, почала проговорюватися вже після сталінський період. Ось. І в Другій світовій війні, якщо так брати, з підданих радянської Москви найбільше потерпіли білоруси і українці. І ще такий момент, що коли, до речі, Лукашенко, говорячи про геноцид білоруського народу, не виокремлює питання євреїв. Угу. Він тут як за радянською традицією євреїв зараховує, щоб була більша кількість, і я так розумію, щоб можна було більше кошторис з Берліну висувати. Аспекти про те, що компенсація після Другої світової була недостатня, вони мали місце в 10-х роках, там навіть, ну, право і справедливість такі питання піднімало в 2016 році, там навесні, серед низки речей, які виголошувалися тоді антинімецьких, цей нюанс також проговорювався. Натомість, наприклад, ну, наскільки я пам'ятаю, Москва таких фінансових, мається на увазі, аспектів відшкодування ніколи не піднімав. Її цікаво просто, скажімо так, як би накинути спільну спадщину на всі жертви війни. Ну, от як, типа, перемога одна на всіх, справедливо в центрі Москви, і жертви одні на всіх. Хоча от за жертвами серед цивільного населення, з огляду на менші розміри окупації і менший час перебування під окупацією, Російська Федерація мала меншу кількість жертв. Ну, хоча танці на кістках тут ніхто розводити не буде. Мене цікавить такий момент. Якщо, ну, я погоджуюся, що, наприклад, аспект геноцидальний, він цілком може надходити з боку тих, хто сповідує західно-русізм, підтримує там московський вектор і дивиться з оглядкою і калькуванням всього московського. А от питання про гроші, це суто від Лукашенків? Чи там є люди, які, ну, теж як-то готові до маніпуляцій з тим, щоб отримати зиск? Ну, я думаю, що то так само. Лукашенко ведал, что, например, в 90-е годы был, скажем, выкорстан компенсационный механизм удачения до Германии, когда мова шла, ну, например, про вязня лагеров и особливо остербайтеров. Потому что там, например, остербайтеры, это голыми бы их там трагедия была замолченная у часы Советского Союза. Але, ну, например, у 90-е годы Германия начала выплачивать гроши, так? І, ну, от відомо, що німці, коли на них натиснуть, то вони можуть поділитися грошима. То, скажімо, у випадку Білорусі грошей завжди мало. І чому б не використати і ось цю схему, скажімо, яка от так вельми пригожа внутрі країни виглядає для тиску на Германію. Тобто, ну, але я думаю, що і сам Лукашенко, поскільки він такі, ну, все ж таки досить тверозий політик, ну, розуміє, що особливо нічого на тому шляху не світить. І тому, наприклад, це там було згадано там раз-два, і потім якби, в принципі, зникло там у житку. Тому що, ну, ясно, що в даній конкретній міжнародній ситуації це, ну, просто безсенсовно, якби апелювати до таких речей. От. Але я покажуся з іншим важливим механізмом, що насправді ми маємо ситуацію такого розтворення трагедії єврейського народу, Холокосту, коли мова йде про переключення до категорії геноцид білоруського народу. Тому що, знову ж, коли поглядіть на ось практики, наприклад, описання та на матеріали, які появляються в медіах, то, ну, цілком приймальна така, наприклад, стратегія, коли подається ось некий матеріал про знищення єврейського гетто, і це все якби от у рамках такої агульної трагедії білоруського народу.
То есть и это фактично снова же означает, что они бы там ну, не мают никакой особенной трагедии, и это должно, как у нас вертает там до советских таких практик, коли вот, например, это все разглядалось как ахвяры советского народа. Цікаво, что, ну, например, Израиль бы не выступил супроть вот этих речей, то есть там, ну, многие историки индивидуально протестовали супроть такой интерпретации, але, ну, скажем, некого официального протесту, те на уровне там амбассадора Израиля, там, те, там больше на уровне там Рады Израиля не было. А Израиль как бы, ну, в целом реагует на высловливание Лукашенко. Бо я так помню, что Лукашенко был первый из діячів Східної Європи, відновлюваних, чи, ну, фактично відновлених держав, да, там, наприклад, таких Україна, таких Республіка Білорусія, то собі ще в 90-х роках дозволив сказати, що були часи, коли Адольф Гітлер був славний хлопець, який приносив користь своїй державі і нації. Ну, це вельми любить, якби, апеллювати до тих слов. Хотя, знову ж, я там лічу, що це, хоч це все було викликано ожиданням Лукашенки там всім сподобаться, да, тобто він переключає такі режими, коли, наприклад, приходять до його там журналісти там російських провінційних виданів, то він починає такою вибудовувати стратегію репрезентації, щоб їм там максимально сподобатися. Тобто приходять там журналісти там з BBC, там CNN, і він уже якби цілком по-іншому будує там і свою там стилістику мовлення і от там, ну, описання там яких реалій. І тому я думаю, що от це було викликано хоча й такої спроби сподобатися німецькому журналісту. Єдине, що ми маємо ситуацію, що у от влади Лукашенки, там я маю на увазі там тих людей, які прийшли разом з ним до влади, то є так само такі некі специфічні корені, так? Бо коли поглядіть на тих, хто підтримував Лукашенку на першому етапі, ось мова йде перед першою виборчою кампанією 94-го року, то це коли, які були вельми зав'язані, так скажімо, на націонал-патріотичні ідеї російського кшталту. Тобто, в першу чергу, мова йде, наприклад, про організацію Слов'янський собор «Біла Русь». От, це ледве не єдина структура, яка от, підтримувала на той момент Лукашенко, який був у статусі незалежного кандидата. І потім оттуль вже многі люди, наприклад, вже були інкорпоровані у склад першої президентської адміністрації. І ось там, звісно, ну, ми розуміємо, що таке націонал-патріотизм російського пошибу, так? Де одним з ключових компонентів є так само антисемітизм. І така впевненість у існуванні такої сусвітньої жидомасонської змови, так? Такого ворожого заходу супроть слов'янського світу. І безумовно, що всі ці ідеї, вони, звісно, циркулювали по колах президентської адміністрації. Ну, хоча, от, до речі, знову ж, не всім відомий факт, але, наприклад, один з найбільш відомих незалежних економістів сучасності і таких ярких опонентів Лукашенки, Сергій Чали, він якраз пройшов візити шлях про Слов'янський собор «Біла Русь» і про адміністрацію президента. Тобто, якби, початки його політичної кар'єри були менавіто там. Вот. І мені подається, що це так само впливало на таке неке інтелектуальне сяроддя, яке існувало у коля Лукашенки, яке існує там. Там, звісно, безумовно, ну, вельми шмат такого неприхованого антисемітизму. І часом у Лукашенки це пробивається. Ну, ось, наприклад, був скандал, зв'язаний з виступом
у бабрыску, коли он там как бы обвинуватил, что вот у евреев завжди там некие прудные улицы, и это было воспринято как такая образа, там откликали посла, то есть там как бы потом подмосово ездил редактор газеты «Беларусь сегодня», там Якубович, якой габрэйскія карані там ездзіў у Ізраілі прабачацца, то есть, ну, па выніку гэта скандал неяк быў такі замяты. Але, ну, мне падаецца, што это сапраўды вот такое вельмі адчувальным. А, ну і плюс яшчэ мы можам згадаць православную царкву, якая таксама вот выступае адным з важных такіх духоўных союзников, как бы Лукашенко, или там так само мы можем бачить вот распавсюджение вельми подобного идейного комплексу, где, ну вот, по сутности репродуцируется идея такой жидомасонской змовы, и саправды вот можно взять, например, одно из опошних интервью новгородского архиепископа Гурия, так и бачим, что это вот вельми уплывовый такий концепт и сярод православной церкви. Ну, принамсі, плыни сярод православной церкви, якая хутчэй акумулируется так у кіраўніцтве монастыроў и сярод епископской верхушки. Так, у нас там ще є в чаті. Так. Тут якби такі коментарі. Віктор Якубов. Півгоди тому я ще й українцям пред'являв за спалення хатині. Ну, тут, знову ж, сам по собі, звісно, випадок Хатині, він вельми складаний, якби, і там, коли його повставало шмат інтерпретацій, ну, знову ж, значу, тут роль російських істориків, які, ну, знову ж, одна з таких книг, зборників документів по спалюванню Хатині, була, і там, якби, вона була выпущенная при непосредном уделе основного того же Александра Дюкова. И там у нас был увиден как украинский карный батальон, как, скажем, выконавец снищения этой вёски, так, этой карной операции. Хотя, безумовно, что это была просто манипуляция, начинающая с вокладки, так, потому что это, он не имел николи назвы украинский карный батальон. Хотя там, безумовно, что по этничному складу там большинство были украинцами, але это, ну, не имело такого, скажем, этничного национального характера. Так, и там были у Тумлику и русские, и белорусы, але как бы про то, что сами белорусы принимали удел в спаливании Хатыни, это не как. Ну, не прыгожа так згадваць, а вось сказаць, што это украінцы зрабілі, гэта, канешне, як бы для дзяржаўнай прапаганды з'яўляецца вельмі выгадным. А вы, наскільки я памятаю, там не згадваецца, що цей батальён формувався з військовополонених РСЧ. Ну, там як бы складаная, як бы гісторыя складвання гэтага батальёна, таму што ён меў некалькі, так скажам, крыніц фармавання, так? То есть и большая частка это сапраўды были советские военнополонные. Ну и там лику той знакамітый Васюры, які вот стал там ледзьве не галоўным таким козлом отпущення падчас судового процесу. І хоць ён быў этнічным украінцам, але ён патрапіў туды менавіта по гэтым шляху, як советский военнополонны. Вот, але там яшчэ была частка батальёна, гэта все ж таки менавіта такія ідэйныя украінскія нацыяналісты, якія былі звязаны з чарнавіцкім коренем АУН, але не бандэраўска АУН, а мельніковска АУН. То есть частка батальёна была вось адтуль.
Ну, але зноў жа, якбы, ну, мы не можам якбы проста на паставе гэтага, там, напрыклад, ўсё пераносіць гэта на ўсіх, так? Што, па-першае, это не была большасць батальёна, так? І па-другое, што ўсё ж такі, канешна, большасць батальёна то рэальна былі савецкія ваеннапалонныя. Ну, тут мы але сам якбы сапраўды кейс Хатыні вот досыць часта выкарыстоўваецца менавіта для такіх для прапаганды і маніпуляцыі, калі мова ідзе менавіта, скажам, у настройванні скажам, грамадскай думкі супраць украінцаў, якіх там абвінавачваюць у тым, што яны вот там вайсковыя зачынцы. Ну і зноў жа мы разумеем, што калі мова ідзе пра тое, што вот мы там апеліруем да сітуацыі Другой сусветнай вайны, то гэта ўсё мае непасрэдныя паралелі сучаснасці, так? То есть калі там украінцы прымалі ўдзел у карных аперацыях супраць беларусак вёсак падчас вайны, то гэта якбы яны і такімі застаюцца, да, па версіі дзяржаўнай прапаганды. Хаця зноў жа мы бачым таксама вельмі цікавыя дыскурсіўныя межаванні, таму што, напрыклад, пры ўсім пры тым, што от, было зроблена вельмі шмат намаганняў, каб прыўзняць увесь пласт карных аперацый, так? То есть там запытаннем вот тых сведкаў, якія засталіся. Якбы з падняццём якбы там нейкіх архіўных дакументаў, чамусьці цалкам выпаў пласт, ну, напрыклад, удзелу расійскіх нацыяналістаў у карных аперацыях, так, таму што, напрыклад, на тэрыторыі Беларусі вот рэальна дзейнічала расійская свабодная нацыянальная армія, так званая РОНА. Да, яна была вот Пскова перакінутая на тэрыторыю Беларусі, базавалася ў ваколіцах Лепеля і вот сапраўды пакінула па сабе, ну, крывавы след. І пры гэтым колькі не было публікацый пра геноцид беларускага народа, але пра іх ніводнага слова не было сказана. Таму што пра ўдзел украінскіх нацыяналістаў у карных аперацыях пісаць можна, але пра рускіх нацыяналістаў нельга. То есть вот і вот вся вот эта гістарычная памяць, там аднаўленне справядлівасці, вот оно вот вот укладваецца вот эту прапрустовую схему, так? Ну, тут как бы цілком зразуміло, що їх руки ситі, до того пісні і співає. От. А з іншого боку, так, тут ще з'явився коментар від Віктора Якубова, не знайшли і Карліков з біло-червоним білим дегетуль. Ну, тут якби складане питання, тому що, знову ж, я там не можу сказати, що там вже такий великий адмисловість по історії Другої світової війни, так? Безумовно, що калі мова ідзе пра задакументаванае выкарыстанне бела-чырвона-белага сцяга, то гэта, ну, тое, што мы можам знайсці там па здымках там і далей, то гэта, канешне, выкарыстанне структурамі кшталту Саюза беларускай моладзі ў першую чаргу і падчас там розных святкаванняў альбо, ну, такіх публічных імпрэзаў. Так. Застаецца складаным пытанне, напрыклад, ці выкарыстоўвалі паліцейскія фармаванні беларускія бел-чырвона-белы сцяг. І тут якби я магу сказаць, што рэальна гэта вельмі складанае пытанне, якое патрабуе, ну, далейшых даследаванняў. Ну, паколькі зноў жа, але немає іконаграфіі, так? То есть, якби, тому що от калі там, наприклад, там некі марші СБМ посеред городов, вони зафіксовані на фотоздимках, то, наприклад, уніформа білоруських поліцейських, вона, скажімо, значно собі зафіксована на фотоздимках. Ну, я тут собі дозволю знову ж таки, як редактор, прорекламувати канал, тому що у нас є на каналі вебінар, записаний з господаром Андрієм Котляшуком про воїни стягів, де він, зокрема, розповідає про використання біло-червоно-білого флага у 20-му столітті і його протистояння і намагання його здискредитувати з боку режиму Лукашенка. Колеги, ще питання, будь ласка. Ну, поки колеги думають, у мене питання.
ось так склалося. Да, до речі, я так ще згадав, що була ще одна держава, яка теж популістськи намагалася висувати претензії до Німеччини, щоб отримати гроші за окупацію і, наскільки пам'ятаю, за окупацію, не пам'ятаю, чи там було ще щось, це була Греція. От вона, до речі, першою на тлі своїх криз згадала, що з кого б можна було б скупити. Ну, тим більше там до влади прийшли комуністи. Ну так, ну, знову ж таки, поліський аспект необхідний був бути. Мене цікавить такий момент. Ось в цих промовах Лукашенки про впровадження там року національної єдності, про нову політику пам'яті, вони дійсно обертаються навколо, насамперед, Другої світової війни. Він там ще закликав, по-моєму, вчити Білорусію після Другої світової війни. От. Натомість там дуже обмаль згадано, там, по-моєму, одним реченням, до речі, ну, ось у вас так, що воно пролунало також одним реченням про Полоцьке князівство, да? Без розкриття його внеску і як воно має розвиватися. І ось ця гра проти Речі Посполитої. От. Що там теж треба пошукати негативності в контексті, а цього року, точніше, перепрошую, ні, цього року, здається, там має бути влітку проведена спільна конференція, якщо вона буде, звичайно, між білоруськими істориками і російськими істориками про значення 1772 року. От. У мене таке питання. А ось ці і апеляції такі доволі специфічні. Про те, що літовці типу, собі прибрали ще Велике князівство Литовське, це теж взагалі прекрасно. От, понаїхали тут, так мовити. Наскільки всі ці речі, вони мають під собою ще якесь значення, крім суто декларативних? Бо я так, наприклад, читав якісь, я не скажу авторів текстів, але вони були належали росіянам в контексті того, що в Білорусі забагато приділяються уваги і шануванню магнатів часів Великого князівства Литовського і Речі Посполитої. І, а тут, відповідно, коли про Річ Посполиту йдеться, що ще там був геноцид, ну це якби ще черговий раз посваритися з Варшавою. От, но наскільки все це знайде відгуки? Угу. Вдячного слухача. Ну так, тому що тут якраз ми маємо ситуацію, коли досить шмат намаганняв білоруська держава уклала якби розкрутку там, наприклад, тих же самих там палаців, замків і так далі. Тобто, якби от шмат ресурсів було укладено, наприклад, відновлення Князівського палацу, там Мирського замка і так далі. І вони стали такими, ну, вигодними туристичними об'єктами. Тобто це тримало таку розкрутку там, на рівні того, що з'явився там хліб Радзівіловський, там шампанське Радзівіловське і гади далі. І саме той період, ну, набув таку досить таку позитивну таку окраску, так? І ось як це все переламати, ну, наприклад, що робити тоді з цими резиденціями магнатськими, так? Тобто на які були укладені ресурси на їх відновлення і реставрацію. Ну, наприклад, я бачу ситуацію, що от по-ранішому якби держава при всій своїй риториці працює по цій же схемі. Тобто вона все одно якби там вилучає ніякі гроші на ніяке відновлення там замку і далі. Тобто, тому що, ну, от, в принципі, це схема, яка вже показала свою ефективність там по повищенню там туристичного потенціалу там і гаду далі. І не російського, між іншим, потенціалу. Ну так, так. І російські туристи так само от були головною такою групою навідувальників, там, наприклад, не свіжа. От. І ми бачимо ситуацію, що там, да, справді приїхали там ніякі телевізійні пропагандисти, там якби зробили там на базі Нясвірського замка там свій семінар, сказали, от ми там якби присвоїли собі цю спадщину, якби, тобто ми її там посвятили у своє там ідеологічне якби там русло. Ну, вони з'їхали, ну, а палац-то залишився тим же самим палацом, там з тою ж самою експозицією.
То есть, тому я не думаю, что вот так это вельми легко все изменить и переломать. То есть на это потребный час и шмат ресурсов. И у ситуации вот сучасной, то нема ни того, ни другого. Ну, з приводу часу і ресурсів, якби, безсумнівно зрозуміло. У мене є одне таке питання. Наскільки сучасна ситуація мається на увазі? Ну, ситуація пов'язана насамперед з одного боку з відкритою агресією Російської Федерації проти України, а з іншого боку, із вигнанням, принаймні з північних і північно-східних областей України московського воїнства і участь в успішну участь в протистоянні москалям білоруських добровольців батальйон Костуся Каляновського і білоруська рота в складі Азова. Вони будуть сприяти тому, що в Білорусі буде створюватися альтернативний, ну, може принаймні створюватися альтернативний пошук і орієнтація на національні пам'ятки, національну ідентичність, національний наратив. Ну, я б це трошки по-іншому подав, тому що треба розуміти, що національний наратив у Білорусі, він фактично був вже сформований, ну, недалеко каля 1918 года, да? То есть мы можем взять еще, ну, такую программный артикул Митрофана Донора Запольска «Белорусское прошлое», там, это еще опубликовано в конце 19-го года, и там, как бы, уже вот по кирпичиках было раскладено, как треба интерпретовать историю Беларуси в национальном ключе. Как бы, в том плане, что не... нема сенсу придумляти нешта там супраць лукашэнкаўскага варыянту гістарычнай палітыкі, так? Таму што гэта ўжо створана пакаленнямі людзей, якія бы вот рэальна распрацоўвалі. Так, я маю на ўвазі, што мы маем сітуацыю такой, ну, досыць добрая беларускай гістарыяграфіі пры тым, што, напрыклад, яна перажыла страшныя часы, так, калі у 30-е годы вот, у нас масштаб репрессий, до речи, был больше, чем в Украине, коли мова идет про национальную интеллигенцию. Вот. Коли поглядеть книгу Райнера Линдера «Историки влады», как бы он там проводит лишбы, что вот с тех аспирантов, которые в 30-е годы учились в институте истории Беларуси, то есть там в лепшем упадку пережили хвалю репрессий 5-10%. Остатние все были знищены. То есть практически вся белорусская историография у тот час была в особистом складе, знищенная про сталинские репрессии. Вот. Тем не менее, как бы это все выстояло, так? То есть, и я бы сказал, что мы имеем ситуацию вот с 90-х годов, когда вот реально повстала белорусская историческая наука, вот, якая выховала там свою школу, так? Что, ну, мы маем нормальные, якостные, профессиональные исследования по большинству периодов, так? Мы маем досить щільні контакты с польской исторической наукой. Знову же, шмат у чем дякуючи тому, что Польша займалася активной стипендиальной программой, так? И займается, насколько? И займается, так? Ну, в том плане, что практически большинство активных белорусских историков, они пришли про Польшу, про разные стипендии, летние школы и тому подобное. И практически все ведут польскую мову и знакомые с достижениями польской историографии. Тому мы не можем сказать, что белорусская историческая наука, она такая некая изолированная и недоспелая. Вот. И в том плане, что как разуметь свою историю, як зіпрасаваць, ми, в принципі, ну, ведаємо. Ми можемо це робити, так? Тобто, в тому плані, що, да, у влади Лукашенка там, ну, зараз, якби,
конъюнктура, там ресурсы, там використання меди і так далі. Ну, але якби от усі ці пропагандисти, апроч створення пари відеороликів, там проведення безконцих однотипних пропагандистських мероприємств, ну вони нічого не зробили. І якби так чи інакше, я думаю, що просто супростоять гэтому, що є от повновартісний масив розуміння історії своєї країни, вони гэтому нічого не зможуть протипоставити. Зрозуміло. І ще одне питання, бо я не бачу, що до нашого учасника бажали прокоментувати, якось висловитися. Ну, повертаючись знову ж таки до тих тез, які проговорив Лукашенко, які їм хтось написав, явно, що їх сам не писав. От. Кастусь Калиновський. Як лукашенківський підхід і політика до історії буде інтерпретувати і ставитися до цієї політики і до 19 століття? Ну, тут треба сказати, що, скажімо, перше, що у подыходит до исторической науки, ну, до исторического минулого у сучасной Беларуси, скажем, в час керования Лукашенко, заховывается вызначенная ступень переемности с историографией часов БССР. Так? И это означает, что при интерпретации Костяка Калиновского, ну, вельми тяжко одразу откинуть вот той досвід, його героїзації, який був у часи БССР. Бо там він був одним з головних героїв. Коли взяти подручник по історії БССР, який от 70-х, 80-х років, то ви там можете знайти, що там всього три особи заслужили такі портрети на всю сторонку. Це Франциск Скорина, Кастусь Калиновский и Владимир Ленин, конечно. Вот. И тому якби, мы бачим у великой степени инерцию, якби, якая заховывается, ну, например, на уровне школьных подручников. То есть, и, скажем, за включением таких одиозных подручников Трощенка, которые были факультативными, то во всех школьных подручниках по истории Беларуси и тому лику у новой хвали, которая была выпущена вот литерально пару тому годов назад, ну, Калиновский подается у позитивном ключе, как таки, ну, национально вызволенчий лидер. Вот. Але есть, ну, скажем, частка историчной элиты, скажем, якая находится, ну, при владе, якая, ну, поставила свою ставку, скажем, на дискредитацию образа Калиновского с пункту речи таких заходнерусских. В первую очередь мова йде про Вадима Гігіна. Ну, и так само варто згадати ще і про позицію Білоруської православної церкви, яка знову ж завжди сприймала вот это повстання так, як нечто вороже до своїх інтересів. І ця пам'ять якби не заховується і ретранслюється. І знову ж черговий фактор це російські історики, так? Тобто вже неодноразово згаданий мною Олександр Дюков досить шмат намаганняв присвятив дискредитації Калиновського як, по-перше, прихильника відновлення Польщі, тобто ми тоді одразу відкидуємо там якісь моменти, що він там може бути проінтерпретований як білоруський націоналіст. Друге, що якби що він вживав гвалтовні терористичні сродки, так? Тобто і от фактично у минулому році ще вийшла відмислова монографія Дюкова про Калиновського. І був запущений медійний проєкт, знову ж, який ставив задачу просовування ось подобної інтерпретації. Тобто ми бачимо, що, по-перше, є
кола людзей унутры Беларусі і ёсць актыўная пазіцыя з боку ну вось такого скажем кола расійскіх гісторыкаў, які прафесійна працуюць з Беларусю, да, то есть якія вот імкнуцца прасоўваць там власную версію інтэрпрэтацыі беларускага мінулага, паплываць на беларускую гістарычную палітыку, і вось гэтыя колы прасоўваюць ну негатыўную ацэнку Каліноўскага. Але зноў жа, ну гэта кола досыць абмежаванае і не можа цалкам змяніць сітуацыю, таму што зноў вяртаюся, ёсць школьныя падручнікі, ёсць вуліца Каліноўскага, ёсць ну замацаваная такая у яшчэ з часоў БССР пазітыўная інтэрпрэтацыя і ну пераламаць яе пакуль што не атрымалася ў гэтага кола. А наскільки кніга Дзюкова взагалі гістарычна про Каліноўскага? Ну сам я не чытаў, на жаль, таму мне цяжка даць нейкую, скажам, грунтоўную ацэнку. Трэба будзе знайсці, прачытаць, тады вот змагу адказаць. Степан Захаревіч. Захаркевіч. Захаркевіч, перепрошую. А Герасімчык з яго пазітыўнай кнігі пра Каліноўскага, але які супрацоўнічае з... Ну, вось то ты пані, што якбы гэта вельмі такі цікавы феномен, якбы калі вот ну мы не можам нешта назначна інтэрпрэтаваць у бела-чырвоных бела-чорных катэгорыях, так? Таму што ёсць сапраўды вот выпадак гарадзенскага гісторыка Васіля Герасімчыка, які вот працуе фактычна на Дзюкава. Вот узначальвае часопіс «Беларускае гістарычнае абазрэнне», то які спонсіруецца вот колам Дзюкава. Вот, але якбы ён заўжды быў прыхільнікам вот ну такога пазітыўнага вобразу Каліноўскага, кніжка там ну напісаная менавіта ў такім ключы. То есть, ну я думаю, што гэта абумоўлена тым, што мы так патрапляем у сітуацыю зноў жа недахопу рэсурсаў, так? То есть, калі Дзюкаву трэба нешта зрабіць, то вот прыхільнікаў такой інтэрпрэтацыі пра расійскай у Беларусі знайсці складана. Хто можа напісаць тэксты, хто можа напісаць рэцэнзіі і так далей. То есть, гэтых людзей практычна няма. І вот таму якбы яны выкарыстоўваюць расійскія грошы, якія плацяць якбы, ну, беларускім гісторыкам, якія, в прынцыпе, нацыянальна арыентаваныя і якбы вот апеліруюць якбы, ну, выкарыстоўваць іх імёны. То есть, ну, уже мы можем сказать, что там, коли взять часопис «Белорусское историческое обозрение», то бачим такую цікавую ситуацию, что там можно встретить такие абсолютно такие некие пропагандистские российские артикулы, шалёные, и цалком нормальные такие працы белорусских историков, вытрыманные на национальном ключе, которые не бачат некий проблем, как там публиковаться. И Анатолий Великий у редакционной ради, який зараз у Польши. Ну, так. То есть, ну, я думаю, что это как раз вот искравое свечение того, что и российцам вельми складано тут знайсти не копирующего в Беларуси, как вот, ну, переписать белорусскую историю. Потому что, снова же мы бачим, окей, там, ну, вот один Дзюка, конечно, намагается зарабить, так? С белорусского боку, как бы там есть колы людей, которые вот выкрастали кон'юнктуру, каб залезці на верхушку там некай ресурснай структуры. Яны ўжо не пішуць якбы навуковыя працы, ім гэта не патрэбна. Дзякую. Дзякую. І, шановні калегі, мы ўжо працуємо трошечки більше, ніж 2 години. Посіму, якщо питання вичерпалося, а коментарі додаткові, мабуть, вже теж, то будемо поступово завершувати. Ось, будемо поступово. Степан Захаркевич.
Не, я думаю, что нужно напевно просто. А, типа, не... Это аплодисменты. Ну да. Дякую тоді всім, так само, якби слухачам, хто витримав весь цей час. Знову ж, я там не думаю, що нічого сказав там особливо нове для всіх, бо це така наша білоруська ситуація, в якій ми всі варимося. Ну, але сподіваюся, от ніякі акценти, ніякі інтерпретації могли б бути для вас корисними. Дякую, дуже дякую. І я вже залишу українською, тому що всі білоруські... Ну, ми ж білоруси видатно розуміємо українську мову. Це безсумнівно, я в цьому не сумніваюся. Просто, якби, коли я переходив на білоруську, це з поваги до білорусів. В принципі, я знаю, що українців зараз дуже різне ставлення, але я чітко розрізняю між Лукашенко і його посіпак. Я дуже вдячний всім білорусам, хто прийшов до батальйону Костюся Каліновського, і хто служить в роті Азова білоруській, і хто до легіонів приходить, і до легіону Пагання, і тим, хто допомагає українцям в Варшаві, бо я знаю, що українці звертаються до білоруського дому. І всім тим, хто і білоруським партизанам насамперед, бо на рейках намотати якусь там мідяну мотузку і зупинити пересування московських потягів зі зброєю, яка буде застосована проти України, це в сучасних умовах теж багато чого варто. Тим більше, що москалі і у вас уже поводять себе як хазяєва. А наскільки я пам'ятаю, Павло Ватушка пропонував, щоб не помилитися, в ООН застосувати до Білорусі термін «окупована держава». От, ну, що, в принципі, мабуть, на превеликий жаль, зараз так і є. За будь-яких обставин, всім, хто нас дивиться вперше, я насамперед запрошую вас підписуватися на канал «Історичний вебінар», «Історикал вебінар». Тут на каналі вже понад 100 різноманітних відео за участю насамперед українських істориків, але також польських і білоруських. Білоруські мають мною створені в каналі там дві власних списка відтворення, список білорустика і історія Білорусі. Так що всім, кому цікаво, можете звернутися. І там серед виступавших на каналі є і Андрей Радаман, і Андрей Котлярчук, і Ігор Мельников-Сподар, і Анастасія Скіп'ян, тобто і Олександр Козаков. От, є ще декілька відео, які були записані мною до початку відкритого московського вторгнення, які я викладу трошечки згодом, просто тому що завдяки москалям у мене з одного боку половину березня не було інтернету, як і взагалі світла, ось, а з іншого боку, ну, війна внесла свої корективи, будемо казати відверто. За будь-яких обставин, ще раз повторюся, запрошую всіх підписуватися. Будемо вам вдячні за написання до відео на Ютубі коментарів. Будемо вдячні за вподобайки, бо коли ви пишете коментарі, вподобайки або відео, ну, коли поширюєте відео, це ви вже поширюєте, а коментарі, вподобайки сприяють тому, що Ютуб починає поширювати, запускаючи свій алгоритм. Я хочу звернути увагу, що наприкінці цього відео і перший пост під відео буде закликати підтримати Збройні Сили України, які зараз борються за існування України як державності, за існування українців як нації і української ідентичності як такої. Бо як свідчать слова кривавого московського царя Путіна та його бояр Посіпак на кшталт Медведєва, їм вони воюють не проти інституції України як держави, а проти фактично українців як нації і їх ідентичності. І зараз українці борються не тільки за себе, вони борються і за інше. Бо якщо, не дай Бог, впаде Україна, чого не станеться, черга ціла низка народів Європи зіткнеться також з московською агресією. Чого, до речі, Путін в своїй промові ще перед початком вторгнення в Україну, відкритого вторгнення, бо війну він веде фактично з 20 лютого 2014 року, і не приховував. Тому ще раз прошу вас підтримати Збройні Сили України. Повторюся ще раз, перший пост, в ньому буде зазначений рахунок, відкритий Національним банком України 25 лютого 2022 року. Він
мультивалютний, так що там можна шукати в якийсь спосіб ви готові і можете підтримати Збройні Сили України фінансово. Під відео буде також інформація, як можна підтримати наш канал. Справа в тому, що Zoom закупається для того, щоб проводити вебінари, треба мати безлімітний Zoom. Так що зазвичай ті пожертви, які ми просимо, там від 10 гривень, вони йдуть на саме закупівлю Zoom і під розвиток каналу. На цьому я буду завершувати. Нагадаю тільки, що нашим гостем був білоруський соціолог і людина, яка доволі часто пов'язана зі історичними виступами на історичну тематику, Олексій Вастовський, який зараз працює в Литві. Вебінар провів традиційно Владислав Яценко, кандидат історичних наук, засновник і головний редактор проєкту «Історичний вебінар». Я бажаю всім, хто нас дивиться, лишатися здоровими. Це відео буде удоступнено протягом 2 найближчих тижнів. Я його постараюся виважити доволі швидко. Ось. Ну і наприкінці бажаю всім ще раз здоров'я, лишатися всі цілими. От, особливо це стосується українців, які будуть нас дивитися. І в кінці традиційно маю сказати тільки, що слава Україні, слава нації, все буде Україна і живе Білорусь. Живе вічно. До побачення. До побачення.